Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Biemano sana umwanchi umulili abige tosene Ensoko nebiro binda naende ngokwaligania asomororero wiki age cyumugusi asili tukolya rero turabe to kumirana n'umuncheli yega atumanye boncheli kibori agakora ngokwaligani bene tusanga sobwamo ochakabono iga wika omoeli nyira yonsi nabukuya bwatya wetera sensemeri y'imichandao Facebook nabo igo YouTube wetera Ensoko TV nchenkuru kwa Kerubo Frida Kolende Jango mwaligani asili tukolya rero atumanye na kyakoro kwa karibu sana. Umwanchi matagarari nchenkuru kwa Sabina ogomba mangera. Marieta anons. Bonchereri kibori awakara. Bonchereri bwana ngokora. Nobwo koni ebintu aho. Muna tinyongo ebirandi ebye. Ebintu bya bike une bimoroche iga karakene nabo kumanya mwanchi umurire ndi wachage to bonchereri oboiga bonchereri obwane nabo chagete mwaka 87 ase ekire ye marigiti maiga korendo gochaka kwane na chagete konya amasakara best bag ne chinyanya ne chinyanya na matoke bisabu ngachangaira nangachaka koni kinyende ngaranchiri komira nguya chiko bongwa na kubete ryoba chiarachi ngasi bono korunchake bibono iga morocha ha chagete 2012 Tora nango maiga akeigo akera nkaikwa rusete kerengera likyogo chako boncheria kerakende kera kwale gukina gwara batanga matukabo siayo tete ko bomonchereri omonene ugo chaka kwane so bonchereri na chagete konde umwana ochaka 74 ko ni de mesi na ka oni de mesi etongore nturu na chakirete kere school webungire bana bari gokani gokora biashara batwari ko nagokora twana ko ni mesi ekagera bikaba manyinga ngai goikereta bono gachaka gwetenenera yo monyene ugachaka okoro bonchereri bwao ugachaka kwane gochaka gwetenenera nekere nanyorete nkayana ekagera ngachaka gwetenenera gochaka gokoro bonchereri ekagera keroganyete yabande nkobere gekake na kiagera ngachaka boigo okay bono ugachakira bonchereri kiburi gwachakira tukanya gusika gocha bonchereri na chakirete nabwo buna chagete koni kinyanya abana araoneti 86 na araoneti amatunda na aronkanyora kugunda nari na iranete marigitima 87 gachaka kone rima ngikiagete bono gachaka koni ibintu biga bune birandi kinyongo ebintu kiagerete ngachaka konia na nyorete nga ibiri gosareka bwango nande ndiko kiasara mono mune bintu biri biko bongu byasareka abe birangiye tabitunse tibiya na biro binabo biko bongu korende ne chingaki okay bone kero gwachagete koni umete konyara abantu bako nalire koni ole kinyanya gosa matunda gosa kinyende ekero gwa oncherere tyo boncherere oboiga ngaki abantu ba nyorete konara ena chagete gonchoreri ake nabona bibwate lakini kuna comment ebi nkamanya guchigotiga pi korendere kara bari kombo nabona ari kubara oyore next nabatebi gora sori ebibinde kara moko nyara kugora na mogocha mongori kerakende kera ko ni kinyanye kiga abantu ngo cyabale bari kuba kubori goro yebirandi nebi emegango
muntu tagochaka kubori gento atarakerora inachagete kubeka ekemo bakang'ea korora omonto oteba nintagete size gete ekagera ngachaka komenta ekiagera gento ekero takerochi agosinyuka gokobori ngachaka nabeka ekemo bibere bagachaka kubori ekagera ngachaka komenta bono ikaba ebinge bondra barakuminga wanjumuli na bagukuminga ebintu bune ebiye birande na rera abantu ngo tumeka bari birande ebirandi abantu ngo tumeka bari asengencho umuntu eta oikire emyaka 45 wechiboro natakeri gotumeka ekerandi ekego mita amabutari amabera atigaroka bakoroka korose ngaki ebeso asengencho tasometa lakini komajije koibake bano abanyagitari bakabataiwe mwarigia ekerandi mwabeka amabere nario muraekonye bono nakikekogera karakende ebirandi biganga yuko birose ebirandi ebi ebinge byawe bikorwe ruti ya Bukamba Bakoti Samburu mono no bikoru esengenje enseri ere nene bigo simekwe bikomyo komutyo mugima bono no mono nkorusi nayo kwenda kweoyere ye nanyorete abasani oyomo bono bakange oda bakarue oda kurwaria yabekirani wamo omuntu oyomo bibeka obituma bigo ike town nande byana gutumugocha bakabya wekera bakabyaika nane okay kero kende ekero bigocha mbiri kwate kanchira gocha korwa enseria ebirandi bigocha korwa ebire byomopa mbiri kwate karaisi ai tonya orege karime kerikia mage gapige takorete buya yeikere to mugaso yori nakikere kerateke lakini tari raisi bigwateka nabokorora nganke bwate amagoso lakini kero konyora kerekia tari raisi bigwateka okonyora bire byomopa bire bikongwenchera gete no sibine chinja ngeri gwateka igo bako birosi byonsi bibya babuneke gambwatete gabamenya gokoretera gose nayo gocha gwacha kwerose ye bakore tabire bichafu bire birabogete munake kirari akanyara birabogete bire otanje nganke beiga bono nabutora nanko bakani bakubutora ndire bakubutora basali ikero konyora kiatakire kebege sanda basali nakije kogera tuareta bono munekeiga ekebono nakije gocha kurwari bisaba kereigo kere muna kereiga bono kereiga nakeine kamanje ime kianya orarureiga bono kianyire nabutora namenya korosi kiache nakyo kogerosi baka kiabaiga kiabegeterereiga bono kere ngorosi kebegeterereiga ngo sibi kabisa kiara base nande gekoira ki enga kientambe yani kere kiara birese na tiga kioma yachikorete kala kere kiomire kekobarira kegoche karengi ekere bono nasibiri kiarure bona boneke kiarugwa sibiri gwakorire na bikori nkuoma kere bono keroma kekuoma gechikorete kare bono obome kwobo no gokunie clear panis yani kia shine bono getaroma ngirikorekana karangia bono munekeiga bono kubutora igora kemanya kwa bomunyu umuya kwamanya gusibira nasine tinje mukuigeretie gasi yiga egasi ye kare ko turabake ntwakarorire muna abaibori bari gosibie kerandi bari goteba nga ogie kerandi eng'ombe nkuiyerie bono twarora muna bagokora babeka chinjema batwasibiga erinde kia twabeka ase akagasa gake nande twari gukani bumobeka asoro bago likorominyo rirabasagwa swaini bono nakina kiagerete ngefunze nkamanya ngerugende ngwegerio abana bago na baro bukorosi birandi nebi abana bane bono tingo nyara kubegeri kiagera bana bamura abaiseke mono nabo bari kwegeri bumono ngwata bamura
Bono nabo kubatebereri ng'a nabo gekobekugo lakini mbakonyara gorosibi mbakonyara korosi mbakonyara korosi. kero kende bono ekerandi ekiga ng'aki ogocha gwakioni osebire ng'aina amagori bionsi Mbiri koreng'ani magori ase eng'encho bikorwa ense yare na gekora twamachikoni igoro ake twaoni 600 700 500 gose 400 ekobwati na esize okoni korokwo egokobwati na esize mpaka egechiri bubere nkero ekobwati na esize igo buna kerire kenene unokomenta rigori etokoni kogenda na chirita bono buna ekiga chirita ire ng'aki eki ekerabe ibere chirita ibere na amabere tari koichora agoikaiga totake esokongochera okonyegeriga kwamanya gutaha mugakeduni nyang'au rero ndoche ng'ani ng'aseine gosoma ekegusiga iga okongocha amabere okongocha nogokora iga kwamanya gutaha ng'aria kobwata na buya iga kwamanya gutaha ekero okorigereria bona abanto mbanchete kogora ebinto buna ebiga abagusi baito mbanchete kogora ase eng'encho oyo na omote okorwa ase riraba ekero omote oyo okorwa ase riraba nori tori kogwaffect tori konyora sitende yonsi ase eng'encho oyo na omote nabo bakotumia ebisanda ase erongori abanto abange mbanchete kogora nkogora bare sana gose bachikofundisa abana ng'oyo na omote okwama ochikoba ekerandi gekobekwa amabere egekonywa amabuta amache kero kende gaigaso orugongo rwagusia abanto ngosimeka bare emiongo eyekwama ebirandi bori abagusiga ngosimeka bare ko omegonda eremeke bachikobirusi bitarakora naende mbitagetio na kobikunakuna abana abande batamanyeti bakamuna emepira basaria naende wani simuna kwabutoreke mokorwo emeri ekochaka gosareka kebwata omoyo omoke gekosareka bwangu gekweminja bwangu giasareka gegosareka bwangu narora kobwate chinyongo nachirochio timeti chinyongo nayo kwero seria gose naronga iyo gochira osiko chinyongo echio chikorwa enchera ya sabogere iraba ryaito ndiri kwawa korosi bunyongo chinyongo echio chikorwa enchera ya bogere nachiro chitokorete rune oda naro okogenda ogora koruriko omanya koreta gaiga bachisiba enchera gete mpaka chiaika chitategete igo ngochirenda bare ba make sure ng'a chiaikire korenda bare ase chinyongo echiga kero kende nabo gotaiyo omogusi okorigereti inche chigotumeka gokora chinyongo echi chiaito etwari gotumeka abande bari gotumeka ase okobeka amache akenda kendi mune fridge amache are enyongo takoreng'ana aria akobekwa ase fridge amache are enyongo eyakonyora agokenda akorusia erang'o mono na chinyeni chiyekeire enyongo echigotestie tababuti chigwansa nonya nechiyoyo chiyekeire enyongo chigotioka enchera gete smart nonya neching'ende koiyekerete enyongo chikamogete iga nabo okoriera yemeyemo tware gotaigu na abaibori ng'ari beke yemeyemo moigote kobekeru noe nkoboko iga akaondi akaondi ne obokuma bakaiga kwabekeru kwataigu kwabekeru obokuma ching'endaga kwabekeru n'obokuma koboko okona korage na nabakekoiyeka amarabuani enyama ya mauga koiyekeire egotest smart egotioka karufu getakaya noche ng'a ntubwate nachiro chinchiri chisize bono buna aka notereke riko bori enyongo eye abande mbare bakoenda bagotogori bachigosomeria abana kare tware gotomu esike koruroche ekenanti tware okeroke ekenanti twataigwa na morete muche tucha kubagundisa muna chinyongo chikorosi bona akagake nabo tware korosi kang'ani gotatiga ntwamanyete muna bigosamba abona akagake naende omonto narora atebigu achikobeka eriogo ime ng'onye tabwatie fridge
Wanya tabwati fridge abeke riogoma asogiga ligoisana ima abeka tereke asekona iga ego nyonge yego kendi riogo riri rya mokonya ndibasa gusarika ekero kurigereria ntubwate aina yechinyongo atanchiroro sininyangeni enyangeni neri bwata amatu okay bwata amatu nero tokuruke nyangeni na gosege ekenyamato neyera eye nagatono agatono eke akere baba gachire omoise koye kubakwani bari korosiri ngori babekama erinde tegokenda bwango bamubekero na gutakorumabu na gutawuri korumabu na abande mbakainekeire obwanga bakubeka riko mbarabare babe kubwanga mabakuneka bareta kantu bakuneka na bari korete nyongu mune nande bakuneka erinde gento ngechime barosia obwanga baja korosia rungori ekenoko bana eye Ariere, eye teri kenyamato nkerari kere baneye neye yata umuondo umunyia egrosiri mune suguri lakini bono nero nabego karibu ya sana asengenjere ngare ekerere ngare iga nabo kuburuga rais korosi endagera igona bokurugera no bokima abagusiba itomba akarugeiro bokima bwo barima asengenja akorugere gechiko getekegere iga baburuga iga ime batari gwata okay nechi nabo gochioni ngakyo cha wachioni na chirocho egotegemea nero ekotegemea ne size nabatoko ni 250 300 bana buneiga muneye nero tokuruka ekenyamato gosegetega ekenyamato gosegetega okay nimbwate gento kenge egesandaga akero kina bokora toeresera mwanchu muri eri amanyenga emirimo yae nero egesandeke chinga kichiakare na kikiari gutauri amache roche ensoko ogutauri iga mache tari ko burukana yani mogutauri ngora iga mache tari ko burukana chichiro na kikiari kona rigwa erongori gose amabere bari koreta amabere nebinyongo iga ogosogi iga gwatauri kwa onchi omuntu mono nensoko bakobochoraga basibe akangori ari roche kero omonto ogocha obuchera kero omonto ogocha obuchera ogetigabo ona bune egesande keiga nae nakere kinayo kwero sele kero kwareteirwe ekero nareteirwe birandi kere kegima muneke iyo nkorore size yo kubutora egesanda nabo nkwebutorera nikibweka nkwebutorera barimbare ororo babutora kombo lakini bono nabo gochika ni bwa nesomi enko butora nakasumena kari gakobutora chichuma na butora okay ndo singa nabo base bakemega ngoga iga mesena ndene nayo kwero se emegangeye eyende korubokamba eyende yaru korwenjera ya Dodoma eruti emete ya matunda emigange emekongo eyende ngorosibwere nechiposti nechindege nechigamu ere chisambo mbali lakini bone emiya neriegocha korusiko nere kobe mismart eyegocha korusiko nere emiya kobwe bono munoyo eyegocha korwense ya isiko egechiko muneke bigocha korwense ya isiko ebiya na bibare kuburugera endagera riko asengenjo nkeri kwarura okay bone ne post oyo ne post toro chibana munoyo oyo no mugamu egamu chiburugamu chiburugamu bano teri meya mune
Ige etofauti nero kolengana n'emete ayigotumika korosi. Kulinde keroko yoni omwanchi mulire ogosori okugora ngo charo gate inchenta geto yibwega ngo sinchenta ito yo motekete. Agateba nchenta gete bwega akagusumono. Ondo teba nchenta geto yo mokongo okora amenya. No gunse tori gwateka. Toko ni gigori etofauti na bora oni oyo 40 ko 50. Kolengana muna mura igwane ne customer yao. Bane kena bora oni 150 120. Muna mura igwane ne customer. Muna mura igwane. Mbale bago takagokombwa na bora bakombo igose na 120. Muna mura igwane na baro bago chikoni banyora ganto kandi. Kiagero muntu agokombwa na bora mokorere oyonde 30 25. Neuro hora mokombo ina 100 eko huati nechisai ne quality ndetora gwetera ga utrasaso muti mukomoke igondo chinga no lendeta andake chingencho nyegikero kyumugusi ndo chingo mwanchu muri bake bikabu mbirogo iga bake bintu mbiro twakarukire ebitangora igo ngokoro kitora segeke kero bose korerete turasaso muti mukomoke igo toskato nyegero mwanchu muri eria boira natole elinde tobeto gusanga amange. Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga jumamos abande batabanga saturday chinsa ikomirebe chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri lesson. Seseni. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills,
and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia abunane to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi. Manche muriere na ndengo kwarigania ase ntunda ya kabere kinga kitogenda gusanga ime ekyage kyomugusi asogenda gusanga no moncheri yoyiga yegenda gutumanya amange igoro yobonchinde bwayo mwanchi muri unoroche na kumanya bukare nga ntubwate gendo tokoruka egetangora osina bo igo mungira ekege koroku ensangina engwari yekemoni yani ogosunga igoro omwana taikeri gose kemoni ngeikeri lakini nabanga getere koroku ensangina munankagerete abandongo getumeka baringi ingi gutumeka weno masungo kwa tware kwa gyange na riko twagiga twabeka nane kirandikia mabere iguru na mabera arurana bwango none chingeni richatigaire nabo uko yangigoro iga imeiga ndo chinga nimbwa no bwate bintu agaiga nto bwate bunekeiga abukora tatepe na kiro kyo ngakyogo kyone na kiye kurukwa nemeremo yae nere ekenege kabutu nabo kego tumekasa nabo rapa keri chinyanya nabo ragore rabekerera amagena abana nabaragura betumie se sadaka wasoya nyomba iga maridadi kero kende nayo kubiro sibinte biga gusenga yo kubiyo ikoro na biro bya ebintebi ebikabu ebikoru western batari lakini mono ebinde ebikoru eruti yabo kamba ime yi asegete bagusona yamanya korera lakini ebibiro bingu western byarwe western ntobwata nande ebikabu gaiga abameru bakora aros abameru ebikabu ebiga ebikabu ebigocha aba mono nabagusi bakabirosiri gose abagere abagusi nabo bakarosiri ebikabu bone bina bitware ko imoki twachere chiro abitware ko chere chiro gose kwaira chinyeni ndoche egosnere gaigambe gete mwanchu muri eri akumiki nero ngaina yenyora koru kumetinga ibintu ebiensi nayo kubione oro terwe chichira chikoru Mombasa eto korete ne oda kiare tu maiga koru Mombasa twacha koneri kere chiche chieke gusinchiro chiche ko mune chirio koma oro teruoro nabaro kore meremo buna rolironde ruke gusi yaya orondo likokora oro koroserio machere osejidengu ego sosa musero bongeni igoro bakega
lakini echicheito echiritire gari achi to kwera chibanda bituma aha akanto nkarega igandoche maintina agateni gakuruko ekene kerogo kyo mugusi iri karo mugusi Kako gende nyumba nene kya kaenda batera kagesie amanya umusori ngo cyari rero kene kegorogo kyo mugusi na mwana taga ikaransiro gosomo omongi kene kyari gutumika asaba gaka okay narare ekerandi kerakeri kire Kisii County metingo nkora gendo rase amorokereri ari y'oburimi akora korwa kero mwaka ase county ya Kisii kwanya kogendo rokereri ibintu byonse ndi manarangere tugo chikari choro rugoro kabere na chiete kari chobango yeti nganda kari choro rugoro nganda kubaya bunu kubaeresa lakini amatukane tindi konyora ibaga ndagenda bona nari kunyagweta iga nararari sakarari nantiriga rugoro oire certificate kero kende ngigwa kore toka egwe certificate ya certificate ina ya tu 1992 twarangire abasongo bachete Kisiga bagatuma abantu bagachaka gwetia masakara chichiro gweta bacha mafundiso ye chichiro ye abantu bakagenda stadium ekara twagenda tukagenda kufundisunga na kitoko kore biashara byeito twachieto abantu abange sana twari kwende karamu ne gitabu nje bono mate mwanju murigere ritina somete lakini nabana agende tene gitabu ne karamu lakini mono ngategerera maereso bari gukwane gesongo ne Kiswahili ngategerera maereso na ira nerie Kiswahili nko ibunde lakini na ira nerie Kiswahili bona okorika kori oyo tosinyaine nabana ariko matebi nkoberi inchiko nagoege kwasoma nyabasomera na abana nairera na basomera inkabwata muna basometi nande bari kurigereria abasongo bari kurigereria muno otegererete nande ngaki naboriwe ngaki abwa kwana twairaneri twabere to amatuka mange twari kogenda kurumambi bakamaragoba ekagera basongo bari twarenga abantu gwetani 300 nabana abange twara abange sana lakini abantu twari tukisadrigati n'abantu 10 boko bono naye no kwarengo njoyo mo basa abantu abukomi tokaye guchi certificate togataye certificate abasongo bari bagataye certificate ye nabeko gokonyo uri kwase duka nonya tosome omanya muno ko korera chi customer nande muno ko rende biashara byao na kiagerete tukaegu nande tugakora umukorika nande bakabande aba bagenderete gochime manomba yetu bakamakombe n'emioro n'ekigurubaro bakiko nagokorera uburimi kero gende igase oboncheri obubwa gondo chinga ibintu byokoni uko byo ikorchinse emochionse ngaki ogocha gwa connect kwa berenda korchinse mecho tindi gotara gochichiro yen customer etoko gamba ne customer yagenda aliense yabo okore oda chichiro ogore mesigo oye tuma gochese simi na yerigereri na nyerora ngambuye abatimbwa simi yinene lakini rende nabongo tebya basani batobe ya na rigereri gosonte bereri no monuna ebinte ebye bire igana yagera byamanya gotumune gari gocha epasari byaicha tindi kogenda chichiro ya tinko nyara kogenda gochikori gichiro bono nche mono ebigotum ebigoika kwamenya gwaka na uso gwaka na bitaraika korwari agwakanira ekiagera tokobeka epuki otakaneti korwari agwakanira igoika bitoke nche ngwanda kuyoka tariko ngaki sabu ya gwakana to gwakira ne sabu yebintu muna abibegete ekera akire sabu irenga na motebitimbu atinga kigetengo cha kugotomera ay bwegena ese biashara
egente getang'ani obe omwegeni agotoma gwani singa na atakomanya bari bakoma orio chieto akomate ng'oyi ebinto bigoika na bagotoma chibesa bono singa njengonya biaso tindi ko bare nkomobori mbirenga bire ne chibesa irenga na mutomera tweigwana ngonya bire chibesa chinyinge goika ntome kabere gose gatatu nende na bagoitaba nkotoma ngokora na ndocha gotoma emesigo yende ene sende boigo ne baka Buganda nkurubiro baka kwerende baka uturukana nkurubiro ororo bono nabo bakotoma igo asengejo yobwege no boli mo bwate gatieno gati yeito gwani muna atometerimo na bakona kugotomera butambe pero kende mechando kikwanyorera so goikerania obonchereri oboiga bwao bwakira rito emechando nkonyora so bonchereri obo ndire turake hesabu kera tuakire hesabu tuakorire twaigwanane n'omonto ori chibesa okong'a nechiri bubere ontebinto toma gochiesimi otoma kera atomire sachinde nabo chiratigare gose ni 200 ontebi nachantomere tagontomera gose abande bantomera n'omochando onde nori ekere ebinto biachire bibembi igore kabwango nabo chibesa okonyora chiraire okonyora chibesa chiraire gose abande bono komatebi gose ogorire sai na amatebi bono ase eng'encho esimi nebwate edeni ntomere gochi agent otoma gochi agent ekere atomire nando bwebote bobe nategete nandeke iria atoma agent yari nchiri kogenda bwango nakaganchi agenda ngochi kwenda kuoi nanyora besa chiri nchisaini muna natagete kumbe riri nkoradire yere esimi enkobera ake yamanya gochi gosogi ere bono otakobeka yabesa eriaji lakini abantu bagokora bona abana babakabake bantu banene mbali gokora igo n'abantu abanene n'abake sana inambe nyinge mbali gosali nabo bagotema konga chibesa muna chitakinga kerekende narara kobwate ebitonga gaiga nemekeka abantu bari bakuyi mono ebitonga ebimbara byabo ebitonga nemegeke abantu abanga bakuye ebitonga n'abatorie chae abatorie chae ngocha bare boye byogotorera nebyokobogoreri n'abande mbirombwate bikorwa enchera ya Mwanza eruti ya Tanzania bire afatari nebinde byaru western para bie bikoire rwembori yekegeni gose babogoreria mandasi na bire chitabauti bisonire buya tware gateba kare na bitware goitera chintuga kero kende kerige kobugorio obokima eke ngeri koimokio obokima yani getonga ngeri koimokio obokima na kege koimokio obokima ekege koimokio obokima ekenene kere keke bwate size ya igoriri aye igona biro bino bwate mbirororo nakyo korengani bono bonchireri oboiga buno konye ebinto mbuya kiborororo ekero konye ebinto ebi byonse obuya boro ekere okoni customer naberaganie keneke toke noke bwate nabago kugori byonse korende ekere kibitai otabwati keri otabwati nabo korigie customer oyo mosinyaine arete oburukaniga exeng'encho ng'ama amotore okay kero kende buna gwakorire obonchereri oboiga ase emiaka eiga gwakorire nakio oboni bwa ebinto ebiga borase orogongo rwa gusii oboni bwa ebinto ebi ndori bobe mono ase eng'encho abanto nkoru bare isiko bacha koruga amarigiti ase eng'encho chichiro chia chinene binto ebinde mbiyororo muna egopie tokonyora abu chiro eyinene para iga igotari noane kerogo muneke tokonyora bigotari busaigo naki gekogera obonchereri mamarigiti abantu abange bagocha bacha kuoyi nonye n'abatari nkoraeta bare aba rero mbana gocha buyego nkoraeta bare bacha batugocha nkonyorora abantu bari bakuruchi nsemo chiare ngaki bakugoikera bakore oda bakwa ba ibintu ibyo
abantu bakuruchise mawa mbare bagotoikera gwetera kera bagete kisimi bagatumira abantu bande babirora ase kisimi ime WhatsApp babirora baboringe genteke ngaitoranya bataigu marigiti genda bakamarigiti echiro osoime na bakonyora none nyakaruga. Okay, na kiayo maintain customer chiago na likero kene naende barakoretere customer yende ande basegeto yondache naende ande ake bayirane mambi na mambi yende si customer chiane egento ko ba meteini nko ba korera buya naba achitariki nko ba achibesa naande cheika chitariki chiri naba na kigekogera ba nanyara kuba ba kondetera bali bagukugurire ndengi keragera naende mambi na mambi ende bacha gukuguri gose bakora mpero mondo ndacha gukuguri bali bakunguri iyo nko bagambi buya na bagiteri buya na mweresa buya na matebye genteke ekekero kyo ne kije kyaro lakini egiasa legetekere kegocha na kebeke x nkebeke tax Trochini mbege taxi ekegosa kugora iyo gochigosomeria abantu lakini toko chikotumeka onte bigati ndoche mu bwato bwege nimo batebo umana na matebi uraira rendo nyore nekebe goso to kocha kungulirinde bono na tie kogera ti customer chiirana nande namuna chirarigori twarenganani twaigwana mario kareke ndo mwancho murigerio lesko gari oganete kocha kyo boncheria buno boiga mbose miki boliora moyo abasemi ndae monchoreria no gotwara obwegenu na nonye tubwati bintu binge tware gekegeke ekerie geke nonye no yoka kebwate buoye na bara kerora bori kwani egente konyankirema ninke bwate ngagache testo kaki ni chenkoretere na matebia ngonyankira serikareta yagera ochikoreta akera aretire umanyange gente kama enense kugetwara na bonko bango keone bono ngonye kere kyo gosimeku ogendo otema okoro umuki otema kugesimeka erinde atakoreta aoni oino aro umuki bwogo kore biashara umuki bwogo kore biashara tari okorara isiko bicho soka para imoki eketonga kenda bakasu muntu bwekinyanya gore kya 200 be kansari yori nabo gocha kuna komenta bakomanye lakini isiko to konyara ngonya tori ese jiro bakomanya nonya nabo rarara ntare kyaro kuna gocha karo taoneti nabo rande se customer amataiti ngoneti tori kora senko be ingama mbingo ekinyanya kyate yori kabarais biyabana sana so sangana into kolende omwancho mulireria ebingati y'ebintu biri orabe go kwenyorera iga ase echire yiga ya marigete nabo kweresera omwancho mulireria ngaiga igogotoka elinda beka kugotarera nche yango toka marigete market echiro marigete ya bosongo biyamana sana so gusangana into biyamana sana omwancho mulireria kwa bere ko gusangana into tobe tugukumanye egati y'ebintu biri bikoni goga ase echire yiga ya marigete no monchera bweri tkolia lero nyakoganite nabo gwetarera obe go kwerera amangi kolende gwikiraga abo nongo chiro moyeli bukumurikira omurobiri w'icyage cyomo gusina je no gasemere kwa kwabere ko gwesomya amangi abo go kwimanya amangi gwetera somurobiri w'iri tkolia lero nchinkoro kwa Serubo Frida twara oburigeria borobuye kima